khlaijakha. Umpire sir sono ang koinai, ball rok twi phaina bagwi. Umpire sir sono koi. Tinini Debashish ni bini ma, tak bono khum rina bagwi ang kobokjago. Yapha khulumdi jotono no. Tei takhuk Sumon. Jotono no yapha khulumna bagwi kobokjago. Punjab Sindh Gujarat. Introjit, Mister Introjit, all-rounder. Phaidi chwng tabuk khelani dik, khelao thanglaisinai. Tini tin ball, khelani tin ball. Tei haino hai. Nice, belai kheno hambai, naithok kha tini ni bagwi. Sumento. Puila o chwng ball kwtal, kwtal yapharinai jono kaisa. Mintu. Boy, sorry, injured, so last o bini ri rwnai. Ashish, fast bowling. Player rokno kisa koinai yapha khulumna bagwi. Player. Belai belai hambai. Tali asuk kono. Chalo, chalo. Yes, sir. Belai no hambai, tini chini o jaga chini Debashish Sriti 2026 ni Debashish Sriti Knockout Cricket Tournament no chini hambai. Chwng tini o jaga tini final khela khlailai tongo. Final wngkha South Archighat Panchayat bai, Khowai South Archighat Panchayat bai Khowai Upendra Nagar Panchayat. Thwnglaimani bisingo batailaikha borok 12-12, puila South Archighat ni khaikha 111 run. Hwnkhe abono, oh, sorry, Upendra Nagar o khaikha 111. Abono South Archighat rok mane jidiliya. Tei kisisan bagwi borok jidi manliya, over paithangma ni karone. Obo hai ta. To tournament to chwng taklai ni mono puila. Hwnkhe swkango khai bini nukhungni borok rok bini masong. Bini birthday ni salo khlaikha ek dini match. Hwnkhe tini hwnkhe to chwng kisa din kolokjak. Teibo 10-15 din wngkha obo hai ta. Participate khaikha bisi to bangliya, motamuti to khaikha 35 dol hai rokno khaikha. Khub kaham no khaikha bui. Hwnkhe first prize khe bwswk, second prize khe bwswk rikha? First prize rikha chwng 9000, hwnkhe second prize wngkha hwnkhe 4500 taka. Karon hwnkhe chini sponsor rok kisa kom, aboni bagwi chwng prize aswk bangri manliya. Next time rogo jodi chwng khela khaikha hwnkhe teisa kotor khe khlainani chesta khainai obo hai. Ang abono sana muchungo, jara je drugs bai kubul tongnai, ani slai mwnai, ani mwnai song, ani bosong. Je chini jara tabuk sikla chalai, borokno ang koina muchungo, norok drugs rok ta chadi, karon drugs ama hamya, chwng nugui tongo, drugs jodi chakha hwnkhe chini sorio, sorini jara je damage wngwi thango, chwng kunu samung khaimaya wng thanai, dati dati no chwng thwio, thwima rok nuk tongo kwbangma jagano. Drugs rok chayawi chwng phaidi, khela dula o kobol di, khela dula thwngkha hwnkhe chini sori energy bario, sori fitness tongo. Omoni bagwi chwng abo hamya lamano chwng yakarwi kaham lamao thangdi, jara porinai hwnkhe poridi, pori twi twi chwng khela dula, nach gan obo hairok chwng tongna nango, kaham uansukgwi chwng cholna nango. Omoni bagwi ang lukurok jara tongnai rokno je kwcharo ta kokrok. Nini sinimung? Ani sinimung khe Somorjit Debbarma, tinini o khelani secretary, je khelani porichalonani secretary. Hambai.